Ka e wanono oti mai vei keda, vakarogoca tiko na vuli, sa kena vuli na vuli. Vakarogoca tiko na lesoni ena Siga Lotulevu. Dua na ka na kena vuli na. Ia au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni kauwai tiko na isoqosoqo lotu oqo ena vuku ni Kalou. Au na noqu igole tu mai qo, au sa kabasu tu mai na ilati, na bai. Aleluya. Sa sega ni qai dua na bai au viribai tu. Au sa galala tu ena vuku ni cakacaka ni Turaga. Au vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Kau kila ni da sa bula tu qo ena dua na gauna dredre. Na gauna e sa levu kina na veika e vakayacora tu o vuravura. Levu na osooso. E levu na veika e na qaravi Kalou edaidai sa sega ni rawarawa. It's easy by words. But the fact, sega ni rawarawa baleta ni vaka eda qalova tiko e dua na uciwai kui. Au vakavinavinakataka tiko na masumasu vakayacora tiko na isoqosoqo lotu. Au vakavinavinakataka na kena sasaga tiko na lolo kei na masu, baleta vakabauta mai na gauna au sa qai tekivu lotu kina, sa cemuri na lotu mai na koro. Keitou sa qai veivosaki vata kei talatala, sa qai tukuna o koya me lai tara na valenilotu ena nona itikotiko ni vagalala. Na kena qele o koya. Na vanua ya e davo tu kina dua na uciwai. O yau au tiko tale tu mai vica tale na maile na bara vei cake. Au so na gauna niu dau lako mai vua na waqa. Na tu mai na koro, ni so na gauna sega na benisini. Au karataka na waqa, au kauta tu mai kina na waqa. So na gauna ni dau tau na uca sa dau dredre baleta ni sa tekivu kui na. Au qai dau vakasarava tu na gauna taucoko mo dau davalata mai kina na neitou idini ni waqa ni gauna e tu kina na benisini. Se mani vakacava na kui. Au raica ni taba vinaka ga mai cake. Sisi vakamalua tu ya me cava sara keitou yaco ni. Au keitou vakasamataka na noda bula o keda. Na dredre ni kui. Sotava tiko edaidai. E dua na idini vinaka. Na Yalo Tabu ni Kalou. Aleluya. Me na idini keda. Da na rawa ni da na yaco kina ena vanua eda ganani tiko. Ia na mataka nikua, au vakasama tiko, masulaka tiko mai na loma ni macawa sa oti qo. Au sega ni moce vinaka. Au masulaka tiko, Turaga, mo lai vosa tale mada na cava, mo lai vosa tale mada na misa. What a mission-minded church. Au vaka mai valenilotu, dau levu na gauna au sa sega ni qai, au sa dau vakasamataka na cava tale ga mo vosa kina baleta na misa. It's a mission-minded church with a mission-minded congregation and a mission-minded pastor. Kena ibalebale mai cake me yaco i ra sa mission ga na ka taucoko. Ia niu vakasamataka qo e dua tale na mission-minded church. Au vakabauta niu na lako tu vaqo, au sa sega ni lako tu ga me baleti Viti. Au sega ni lako tu ga me baleta na valenilotu au matataka tu mai. Na noqu lako tu qo sa mai matataki keda tu. Amen. Au vakasamataka na siga ya. Ni da sa na tu ena mata ni noda Turaga. Na gauna sa na soli kina na isala. Na so vei keda, na so na isala ena coba vei iko. O na sega tu ni kila se ena lako tu mai vei iko, se vu vakacava. Baleta na nomu dau masulaki ira, na nomu dau soli ka baleta na mission. Koya e sa mai vakaitavi kina. Amen. Amen. Na siga au vakasamataka na so vei au sa rogoca ni sa tala oti vakavica na italatala i ke na valenilotu qo, mission taki i Mexico. Na siga ya, o na kidacala ni so na isala na soli vei iko me baleta na yalo era semi mai Mexico. Na baleta o iko vakaitavi tiko, O a solia na kena ilavo me rawa ni lako kina o koya. So we are here as a team. Teamwork in doing mission. Au na matai ni vosa sa soli oti tu na noqu vodovodo mai Australia. Na matai ni siga ni vula o Sepiteba, au qai macawa tu, au qai vosa vakavuti ira na mission. Dua na ka qai taroga na yaloqu. Turaga, e au, e sega ni ka dua na degree tu vei au. Au a jika me tiko vei au na ka tiko vei talatala. Hallelujah. Baleta mo rawa ni sega ka vakavinaka vei au. Na taro qai taroga, Lord, why me? Au se tiko i ke, ratou sa email mai, keitou kerei iko mo rawa ni macawa tu, keitou sa na sauma taucoko na nomu airfare, na nomu hotel. Vata kei na veivanua taucoko, na nomuni veivanua tiki. Au vaka, Turaga, o yau na talatala lailai mai Viti. E ono tu na valenilotu, na lai au qarava tu na vanua. Na cava saka ni sureti mai kina e dua ko ka levu me lai vosa. Au vakabauta o yau, God is not looking at our ability, our availability. Baleta ga na rawa ni soli keda. Au a cavuta na macawa sa oti ni God does not call the qualified, He qualifies the called. Au dau levu na gauna sa dau tucake tu vaka na itutu ni vunau, au sa dau riri, au dau cavuta na vosa, au sa dau kila tu ni keirau cakacaka vata kei na Kalou. Baleta au cavuta ga na vosa, o koya na qai vakayacora. Au dau tukuna mai valenilotu, kevaka e kau me dau laga me dua na tamata mate, baleta o yau au dau lialia vua na cakacaka. Ke laga me dua na tamata mate, au masulaka, au masulaka. Kevaka e sega ni tucake o koya me vakabulai, ia sega ni noqu leqa. A nona leqa na noqu master. Au caka lotu, au caka gunu waini, ko na gunu waini qo au mai cakava vakarua na airport mai Nadi. Ra sinai tu na tamata ni dua na siga Vakarauwai. Vakarau tu na vakavodo me lako mai na waqavuka me lako mai Merika. Na LA flight. Ra via tu, rau sa dabe toka na dua na kona. Sa lako tu na caka gunu waini. Vola Tabu. Au vaka, so na tamata ra tu na vaka, sa leqa tiko o kama. Au vaka, ya, dou vinaka sara ga vei au. Dua na siga au lako tiko na loma ni makete mai Nadi. Dua tu na isala three quarter. Dua na kena siqeleti. Au lako yani sa dua na marama sa open air tu. Open air tu ina makete. Oti ya o yau welewele tu ga na volivoli. Sa sinai tu na ligaqu ruarua na plastic, meu sa vakarau gole na lori. Au sa rogoci koya sa wind down mai, sa tini na nona ivunau. Au kidacala, au sa rogoca ni sa vaqo o koya. Da vakavinavinaka vakalevu ni tiko qo talatala Mafi me na mai tinia vei keda na noda lotu na mataka nikua. Au biu mai vua na plastic, au ruvata na noqu isala, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni sa rogo oti vei keda na vosa ni Kalou mai na loma ni makete. Praise the Lord. Amen. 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 Ia, levu na gauna e so vei keda na sega ni rawata ya. Ia nikua e dua na lesoni e biuta tiko na noqu na Kalou meu na mai biuta vei keda. Au kila ni da via vakatotolo kece tiko na da ni sara. Au sa na saga meu na vakatotolotaka mada ga, vakusakusataka na cava e biuta tiko na noqu na Kalou. Rawa ni o lesu i vale, da lai vakaulika na lesoni oqo. Ena Taniela. Na noqu iVola Tabu qo, qo e sega ni kila o talatala kece, solia sara vei au o koya na iVola Tabu. Au kauta cake i Mexico. Qo na noqu lako sara mai na 2006. Au qai kerea vua me solia vei au e dua na iVola Tabu lailai. Au sa tu mai vale, au tukuna vei Noni, Noni, kila na noqu iVola Tabu qori. Qori se macala, se nanuma tiko o talatala Pete se sega. Au qai lako cake i Mexico, au lai volia mai kina e dua na kena kisi. Ia na gauna qo sa i liu, sa rawa ni wilika ni sega ni vakayagataka na matailoilo. Vaka ni sa totolo sara tiko na toso ni gauna. Sa gadreva meu raica e dua na matailoilo meu wilika kina. Ena Taniela ga na kena wase e 3 e koto kina e dua na italanoa. Au vakabauta ni talanoa oqo eda kila vakavinaka taucoko. Talanoa kilai levu. Oya me baleti iratou na le tolu na Iperiu. Au cavuta tiko vaqo ni gauna dredre na gauna da sa bula tiko kina oqo. E sega ni rawarawa na qaravi Kalou. Baleta e levu na ka e veicoqacoqa vata kei na noda bula ni qaravi Kalou. Au na mai tautauri sara ena tikina e 16. Na tikina e 16 ki na tikina e 25. Taniela na kena wase e 3, mai na tikina e 16 ki na tikina e 25. Ia na veivanua au kerea mo na toqa toka, baleta au na vinakata meu na wasei ka vica na dina meu na biuta vei keda na siga edaidai, ni bera ni da na qai veivakamocetaki tiko yani, ka da na qai mai sota tale kevaka e se bera ni lesu mai na Turaga. Na ulutaga au na gadreva meu na vakaulutaga tiko kina vei keda na siga edaidai, ena ulutaga oqo: Mo cuva se mo kama. To bow or to burn. E rawarawa na cuva. Rawarawa na cuva, baleta e dua ga. Sa koya. Rawarawa na cuva ni dau dredre na ilakolako. Rawarawa na cuva ena gauna era dau vosa kina na tamata. Rawarawa na cuva na gauna e dau lewe levu kina era tu ena dua na yasana. Majority. Ka dau rawarawa na cuva, baleta na minority o sa na cuva ga. Rawarawa na cuva baleta ni da vinakata me da rairai vinaka ena mata ni tamata. Rawarawa taucoko na cuva. O ratou na lewe tolu na Iperiu oqo na gauna dredre, ratou lako curuma tiko o ratou, vaka sara ga na gauna da sa bula tu kina oqo. They are living in a foreign land. Sa yacova mai na gauna ni digidigi me ratou cuva se me ratou kama. Ke kama, it's going to cost their lives. Ya na vanua au vakarogoca tiko na vakatulewa, na noda vakatulewa, rogoca tiko na ka bibi na noda vakatulewa. O ratou na lewe tolu qo sa tu vei ratou na digidigi, na vakatulewa. Me tou cuva se tou kama. Na ka ratou sa digitaka o ratou. Let's go through the fire. We are not going to bow, but we will allow ourselves to be burned. Ratou digitaka o ratou me ratou kakua ni cuva. Ratou digitaka o ratou me ratou break away mai vua na majority. Majority, they will bow. Tukuna o ratou, sega, o keitou sa na lako ga vakatikitiki. Baleta na cava? O ratou kila tiko o ratou na nodratou iVolatabu. Na gauna e volai kina na vunau e 10, e tukuni vaqo, dou kakua ni cuva. nikua ki na dua na kalou tani. Dou kakua mada ga ni cuva ena dua na matakau ceuceu se me vaka na lomalagi e cake se vuravura e ra. Kakua ni o cuva kina. Amen. Niu cavuta tu ga mo iko sa na rawa ni o taura rawa o iko na ka au vinakata tiko meu solia vei iko. Vakacava mada na nomu dau cuva o iko, dau cuva se dau bolea mo lako curuma yani na buka waqa. Au vinaka vakalevu. Na iVolatabu e, au lai vakakelia vakalailai dua na gauna me baleta na manumanu na ikeli. Ikeli o koya e via tolu na va na maile i lomalagi. Na vuna dau vukaca o koya, na vuna dau vukaca kina na gauna. Na vuna dau vukaca kina na ikeli. Kevaka e dua na manumanu me na sotava na ikeli i cake, e sega tale ni dua tale na manumanu. Rau na sota ga vata kei na dua tale na ikeli. Kevaka e sotava o koya e dua na ruve, a me tukuna tiko vei keda ni o koya, he's flying low. E vuqa tiko i lako. Na raica na ruve, sa macala mada au sega ni raica ikeli. Mai Viti e levu na dolava ni na bus stand i Suva, levu na ruve. Mo na bus sa tabini tale tu na bus stand mai Nadi. Ni o lako yani vaqo raici ira na vavata tu. Ni rogoca na ikeli. O koya e sega ni dau vuka. E sega ni vuka va flock. O koya e vuka taumada. Amen. Amen. O ratou na lewe tolu, o ratou na lewe tolu na ikeli. Na gauna sa yaco mai kina na vakatulewa, na digidigi kei na vakatulewa. Kevaka da na wilika mai na sobu mai na tikina e 16. Qo na gauna sa tukuni yani kina vua na tui, sa ra cuva kece na tamata, o ratou mai na lewe tolu na Iperiu, ratou sega ni via cuva. Sa ratou mai kau mai, ratou sa mai veitalanoa vata kei na tui, sa duri tu na, ratou duri tu na lewe tolu, sa dabe tu na tui ena nona idabedabe vakaturaga, ko dau rere taucoko kina o ira na kai Papiloni. E totoka vei au na vosa ratou cavuta o ratou. Ni sa va mai qo ko na tui. Sa mai tukuni vei au na kemudou ripote. Na gauna sa uvu kina na ivakatagi me ra cuva kece na matakau au bulia, o kemudou dou sega ni cuva. E totoka vei au na ka ratou cavuta o ratou. Na iVolatabu vakaperitania e tukuna vaqo o ratou, "We are not going to argue with this issue." Keitou na sega ni na via veileti me baleta na ka qo. Baleta na yalodratou sa vakadeitaka tu. We will never bow. Baleta na ka ratou kila tu o ratou na vosa ni Kalou. Vakavei o keda na noda kila na vosa ni Kalou? Na gauna dau yaco kina na vakatulewa, o dau cuva, or you are firm standing on the word. Na gauna e dau yaco kina e so na ka ena noda bula. Na gauna o rogoca kina ni dua e cavuta dua na vosa baleti iko, o cuva se o bolea mo kama. O toso se o nanuma mo tu vakadua. O tu vakadua se o dro. Tukuna vaqo na iVolatabu, tukuna o ratou, "We are not going to argue with this issue." Rogoca ya, tukuna tiko na nodratou vakabauta. Amen. We as God's people, we walk by faith and not by sight. Amen. Kila na Kalou o koya e yavala ni sa talave cake na nomu vakabauta. Amen. Amen. a cavuta tiko na noda qasenivuli ena macawa, au kila na macawa ni a. Tukuna vaqo o koya ra bula mai na dua na gauna na vakabauta na noda qase. O, cavuta tiko talatala vunau tiko na macawa sa oti. Ra bula mai na noda qase na vakabauta, ra solia mai vei keda. Nikua na tabagone nikua ra sa via bula ena rai. Ni iVolatabu, noqu masu ni o keda eda na bula tiko ena vakabauta. Amen. Baleta ni ena balavu kevaka au na seresereka meu vakamacalataka vei kemuni e vica na ka ko e vakadeitaki au tu me yacova mai na siga nikua se tucake tu mai. E vica na ka e a vakayacora vei au na Kalou. Koya vaka e dredre kina vei au, au sotava e levu na dredre, au biliraki. Au sa duri tu ga baleta e vica na ka lelevu a vakaraitaka vei au na Kalou. E vakayacora vei au. Ya na vuna au sa vakabauta tu ga kina na Kalou. Ya na vuna na toso au vakayacora tu, au sa ravi tu ga vua na Kalou. Ratou tukuna vaqo ratou, keitou na sega ni na via veileti na ka o ni tukuna mai. We are not going to argue this issue. Our God is going to save us from the fire. Hallelujah. Amen. Amen. Vakaevei ke o iko? Baleta na rawarawa mo sa vaqo, ni vosoti keimami. Sa. Ratou tukuna ratou, our God is going to save us. E sega ni ratou yaco mai kea na extra step ratou sa taura. Tukuna o koya, if he is not going to save us, still we are not going to bow to your God, to your statue. Praise the Lord. Noqu masu ni na oti na lotu oqo, sa na sega ni na dau cuva so na matakau lalai ka dau approach. O yau na gone bula i Bara, Vakawaqa. Au dau nunuvu tale ga e dua na noqu, au sa voleka ni nunuvu i vanua levu tu qo. Au dau gone nunu tale ga ni sa lako mai sa vaka. Dau tiko eso na cakau na yacana vei keimami na yamotu dro. Yamotu ya dau cici tu mai vakayawa se na kunea. Au qai dau kidacala na gauna sa voleka ni kina ni ra sa voleka tu ni laurai mai dela ni cakau dela ni motu. Noqu masu ena siga edaidai ni na levu na gauna ena dau basika mai eso na yamotu ena noda ilakolako, na noda bula vata kei na Kalou. Noqu masu ni o na sega ni o na dau tu vakarawarawa. Noqu masu ni o na bolea mo taura na kena isau. Praise the Lord. Ratou tukuna vaqo na lewe tolu, keitou na sega ni na cuva. Keitou na bolea ga me keitou sa vakamai. Baleta ni ratou a vakabauta tiko o ratou na nodratou Kalou ena vakabulai ratou. Amen. So vei keda na noda vakabauta tale ga e vaka tu ya. Ia na karua ni taro eda na taroga, vakacava kevaka ena sega ni na vakabulai iko na nomu Kalou mai na nomu kawaga? O na cuva tiko ga? Se o sa na veisautaka na nomu vakasama? O ratou na nodratou vakasama e sega ni veisau. Ratou tukuna o ratou, keitou sa na sega ga ni na cuva. Ke na vakabulai keitou na neitou Kalou se warai, keitou na teri cuva ki na matakau oqo. Sa tukuna sara o koya na tui. Tukuna o Nepukanesa, io, dou vakatakatataka na lolo. Vakavitu. Toso cake. Sa lako tu na katakata. Sa tekivu ra vakila e kina. Dou vakasamataka kevaka me daru duri tu i kea. O iko Se daru lai join-taki iratou me datou sa na biu na lotu. Na cava mada na nomu itutu? Na so vei keda na gauna sa tekivu me sa raica ni sa biu tale tiko eso na buka. Me vaka ga na noda style ga o keda. Dua ya. Kena ikarua. Sa tekivu na bibi. Bale sara na bibi. Iko mo tukuna me tatou. E, iko kila na. Sa dau tekivu yaco na bibi. Sa bibi. Iko na, bale na bibi. Sa bibi. Iko na sa na, tatou sa ka. Iko na, tatou sa tatou. Ratou na nodratou duri ya, ratou wananavu sara tu ga. Amen. Sega ni yavavala na nodratou vakabauta. Amen. So vei keda yavavala na nomu vakabauta ena gauna sa dau dredre kina na ilakolako. Amen. Sa veisau na yalayala o mai cakava, sa veisautaka. Au vica vata na gone vinaka. Keimami cakacaka vata mai vanua. Ra yalayala. Lako sara mai vei au. Mai yalayala. Tu na vaqo dua na engineer ni Air Pacific. Na gauna se tu kina na Air Pacific. Engineer ni Air Pacific, lako mai o koya, vuli mai New Zealand. Lako mai o koya mai tukuna vei au, tautala. O yau sa na cakacaka vata kei iko na visa. Ko tou wasea tu. Cakacaka vata kei iko. Me yacova sara ga na gauna sa na vosa. Oti toka ga e vica ga na vula, au sa raici koya sa yaco. Raici koya sa lai vakamau sara dua na valenilotu. Nikua sa rau veitawasei tale vata kei na watina, sa lesu tale o koya. Sa tu sara tu mai Papua New Guinea. Keirau sota vata kei na watina. Au tarogi koya, tukuna vaqo, keirau sa biubiu. Levu na gauna da dau yalayala ni dau yaco mai so na dredre, da dau veisautaka. Meda kila na noda vosa o keda e rogoca tu na Kalou. Amen. Levu na gauna da dau nanuma o keda ni o cavuta tu ga vei talatala. So na gauna nanuma ni o cavuta tu ga vei brother. Na vosa kece da cavuta tu e vakatudaliga tu kina o lomalagi. Qai vakasarava tu o koya na cava na vakayacora ena vosa o cavuta. O ratou na lewe tolu ratou sa mai cavuta vua na tui, keitou na sega ni na cuva, ena sega ni na yavalati keitou na lovo oqori, ke vakatakatataki vakavitu, se vaka-14, se 21, se 28, keitou na sega ga ni yavala, keitou na lako curuma ga na bukawaqa. So vei keda sa mai veisau. Au 17 na yabaki au qarava tu mai kina valenilotu mai Nadi. Matai ga ni siga au sa tekivu tubu tau. Tubu tau. Na kena veimataqali kece ga na cavuta. Au vakasamataka. O ratou mada ga na noqu iliuliu, o ratou tukuna tale, au sa rogoca tale na nodratou vosa. Oqori sega ni rawa ni rawati na ka. Me vakayaloyalotaki au se bolei au. Au kila tu ni au dua na ikeli na nomu toso cake tale. Lai dolava, au sa qai mai yabaki dua tu, au sa lai dolava baleta gona na misa na soli vei au na Kalou. Au lako yani, au lai dolava tu dua na cakacaka mai master. Lima na yabaki, na veigauna kece ni conference meu tarogi tiko kina o yau. E rawa vakacava ni o lai dolava e dua na cakacaka i kea ni o iko qarava tu na vakavalagi? Dau so na gauna dau mosi na yaloqu baleta ni ra sega ni tarogi au o ira mai tuba. Au tarogi tiko na yaloqu. Au sa qai dau tu cake, au sa na vakamacala vakamalua, au tukuna vei ira. O yau, au sega ni tabana vakaviti. Na caka lotu ni cakava tiko na otela, au cakava vakavalagi na lotu. Ia kevaka au sa sega ni lako, o cei vei kemuni e volai me lako?